Mira, pequeña, murmuró con un ronroneo suave, casi imperceptible, mientras su cría se arrastraba torpemente hacia ella, tropezando con sus propias patas aún torpes. El sol nos despierta con ternura hoy, pero escucha. La cría levantó las orejitas, imitando el gesto de su madre. ¿Oyes ese silencio donde antes cantaban los grillos?, continuó Leona, acariciando con el hocico la cabecita suave de su hija. La tierra tiene sed, mi vida. Pero mientras yo respire, tú beberás. Mientras mis patas caminen, tú descansarás a mi sombra. Un viento cálido rozó sus lomos, trayendo el olor a polvo y a distancia. Leona entrecerró los ojos, sintiendo en sus huesos el peso de los días por venir. No era miedo lo que sentía, era responsabilidad, un amor tan denso que le oprimía el pecho como una raíz antigua. Hoy aprenderás a seguir mis huellas, susurró, arrodillándose para que la cría se refugiara entre sus patas delanteras. No corras hacia lo desconocido. Siempre, siempre mira atrás para ver si yo sigo contigo. La pequeña emitió un gorjeo débil, frotando su cabeza contra el pecho de su madre como buscando promesas en el latido constante de su corazón. Y en ese instante, bajo la luz que ahora bañaba todo de ámbar, Leona supo que daría cada aliento, cada paso, cada gota de su ser para que aquel diminuto corazón siguiera latiendo. Pero en lo alto, un buitre solitario giraba en círculos, paciente. Y el charco a su cuerpo musculoso ondulando con una gracia ancestral. Detrás de ella, la cría tropezaba con entusiasmo, imitando cada movimiento con torpeza adorable. Así, ronroneó Leona, deteniéndose para observar a su hija. Los hombros bajos, el lomo firme. No corras con el corazón primero, pequeña. Camina con los ojos. La cría se sentó abruptamente, jadeando con la lengüita rosada asomando entre sus dientecitos diminutos. Leona se acercó y, con una delicadeza que contrastaba con su fuerza imponente, lamió suavemente el pelaje revuelto de la pequeña. «Sientes como la tierra vibra bajo tus almohadillas», susurró, apoyando su frente contra la de su cría. «Ahí está la verdad de este lugar. No en el viento que susurra, sino en el latido silencioso de la tierra. Escucha, escucha conmigo». Ambas permanecieron inmóviles. Leona cerró los ojos, sus orejas girando imperceptiblemente, captando cada susurro de la vida salvaje, el roce de una serpiente entre la hierba alta, el aleteo nervioso de una perdiz, el crujido lejano de ramas bajo el peso de algo más grande. «Algo se mueve al este», murmuró, tensándose apenas. «No es peligro, todavía. Pero el mundo nunca duerme, mi vida. Y nosotras menos». Se irguió, colocándose estratégicamente entre su cría y la dirección del sonido desconocido, su silueta recortada contra el sol como una estatua de protección viva. Con la cola, rozó suavemente el lomo de la pequeña, un gesto que decía: «Estoy aquí, estoy contigo, nada pasará». «Ven», ordenó con dulzura, iniciando una marcha lenta hacia la sombra de una acacia retorcida. «Bajo sus ramas aprenderás lo más importante: a descansar sin bajar la guardia. A dormir con un ojo en los sueños y el otro en la realidad». Al llegar a la sombra, Leona se acomodó en un hueco natural del terreno, invitando a su cría a refugiarse entre sus patas delanteras. El calor corporal de la madre envolvió a la pequeña como una manta invisible. «Cuéntame lo que sientes», pidió Leona, acariciando con el hocico la oreja temblorosa de su hija. No con rugidos, sino con el alma. La cría emitió un gorjeo suave, casi una pregunta. «Sí», respondió Leona, comprendiendo. «Tienes miedo. Es bueno tenerlo. El miedo es el hermano del cuidado. Pero nunca dejes que te paralice. Que siempre te empuje hacia mí, hacia la vida». En lo alto, el buitre seguía girando. Pero ahora, entre madre e hija, nacía algo más fuerte que el hambre del cielo, un pacto silencioso tejido con latidos sincronizados, con alientos compartidos, con la promesa de que mientras una respirara, la otra tendría aire para vivir. Y en ese instante, bajo la acacia testigo, nublados por el sueño. «Mira», susurró Leona, señalando con el hocico hacia el horizonte donde el sol se despedía en llamas suaves. «El día se va, pero no nos abandona. Nos deja su calor en la tierra para que lo guardemos hasta el amanecer». La cría se incorporó, tambaleándose hacia un tallo de hierba alta que se mecía con la brisa nocturna. Con curiosidad, lo mordisqueó, soltando un gorjeo de sorpresa cuando las hojas crujieron entre sus dientecitos. «No es comida», rió Leona con un ronroneo profundo que vibró en el pecho de ambas. «Es solo la voz de la hierba cantando al viento. Escucha. Así aprenderás a distinguir lo que nutre de lo que solo consuela».
Se levantó con elegancia y comenzó a moverse en círculos lentos, invitando a su hija a seguirla. La cría intentó imitar sus pasos, pero sus patitas torpes la hicieron rodar por el suelo, soltando un quejido juguetón. «Así se cae», exclamó Leona con ternura, acercándose para lamer suavemente la frente de la pequeña. «Y así se levanta», añadió, empujándola con el morro hasta que logró ponerse de pie, orgullosa y temblorosa. Juntas iniciaron un juego ancestral. Leona avanzaba unos pasos, se detenía, y observaba cómo su cría la seguía con determinación. Cada tropiezo era recibido con paciencia, cada logro, con un ronroneo que llenaba el aire de calidez. «Cuando camines sola algún día», murmuró Leona mientras la pequeña se refugiaba entre sus patas, exhausta pero feliz, «recordarás este momento. Recordarás que antes de correr, aprendiste a caer. Y que siempre, siempre, había alguien esperando para ayudarte a levantarte». La luna asomó tímidamente entre las ramas de la acacia, bañando sus pelajes en plata líquida. Leona acunó a su cría contra su pecho, sintiendo el latido diminuto y veloz contra su propio corazón. «Hoy bebiste agua de mis labios», susurró, acariciando con la cola el lomo de la pequeña. «Mañana aprenderás a beber del río. Pasado, quizás tengas que encontrar tu propio charco en la tierra sedienta». Un silencio pesado se instaló entre ellas. Leona alzó la mirada hacia las estrellas que comenzaban a perforar el cielo, y en sus ojos ámbar brilló algo más que cansancio. Era la sombra de una decisión que se acercaba, inevitable como la noche. «Pero hoy», continuó, apretando suavemente a su cría contra sí, «hoy solo existe esto. Tu respiración contra mi costado. Mi calor envolviéndote. El mundo puede esperar. Esta noche eres mía por completo». En lo alto, el buitre había desaparecido. Pero desde lejos, el aullido distante de una hiena resonó en la oscuridad, un recordatorio de que la paz era frágil. Leona no se inmutó, solo ajustó su cuerpo formando un círculo perfecto de protección alrededor de su hija, como una fortaleza viva hecha de amor y pelaje dorado. Y mientras la pequeña se dormía al ritmo de su ronroneo, Leona supo que cada segundo de aquella calma era un regalo robado al tiempo, y que muy pronto, desde las almohadillas hasta la garganta. El charco junto a la acacia, ayer era un espejo de nubes, hoy era solo un lecho agrietado de barro reseco, con huellas de insectos desesperados marcando su superficie como lágrimas secas. «Levántate, pequeña», murmuró, acariciando con el hocico el lomo de su cría aún dormida. El agua se fue mientras soñábamos. La pequeña abrió los ojos con pesadez, buscando instintivamente el pecho de su madre. Pero Leona se apartó suavemente, dirigiéndose al charco seco. Hundió el morro entre las grietas, aspirando profundamente. Nada, solo el olor a tierra muerta. «Escucha», susurró, volviendo junto a su hija y apoyando una pata junto a su oreja. «¿Oyes ese silencio donde antes rugía el río lejano? La tierra está enferma, mi vida. Y cuando la tierra enferma, todos caminamos hacia la cura o hacia el final». Un rugido grave resonó en la distancia, no de amenaza, sino de llamada. El líder de la manada, un león de melena oscura desgastada por el sol, emergió de entre la bruma matutina seguido por otras 3 hembras. Sus miradas no tenían el brillo habitual de complicidad, estaban veladas por una urgencia ancestral. «Es hora», dijo el líder, su voz un ronroneo bajo que vibró en el pecho de todos. «El río de las piedras blancas nos espera 3 días al norte. Pero el camino bebe más fuerzas de las que da». Una de las hembras avanzó, sus costillas marcándose bajo el pelaje tenso. «Mi última cría no resistió la última migración», confesó, su voz quebrándose como una rama seca. «El sol le robó el aliento antes de que mis patas encontraran sombra». Leona apretó a su hija contra su costado, sintiendo el diminuto corazón latir con fuerza contra su piel. El líder la miró directamente, sus ojos oscuros reflejando el peso de decisiones que habían costado vidas. «Tú decides, Leona», dijo sin juicio, solo con verdad. «Cuidar aquí es esperar la sed. Partir es arriesgar cada paso. Pero juntas, nuestras sombras se turnarán para proteger a las pequeñas». La cría emitió un gorjeo confundido, enterrando el rostro en el pelaje de su madre. Leona cerró los ojos un instante, sintiendo el viento caliente acariciar su melena. En su mente desfilaron imágenes: el charco lleno de ayer, el juego bajo la acacia, el latido tranquilo de su hija dormida. Y luego, más allá, la visión de aquel cuerpecito rígido bajo un sol sin piedad. «Caminaré», declaró, su voz firme aunque el temblor en sus patas delanteras delatara el miedo. «Pero mis pasos serán lentos. Mis pausas,
frecuentes. Si alguien debe caer, que sea mi sombra la primera en tocar el polvo. El líder asintió con solemnidad. Entonces partimos al mediodía, cuando el sol esté alto, pero antes de que queme la voluntad. Que cada una lleve en su corazón el recuerdo del agua, porque solo el recuerdo nos dará fuerzas para encontrarla de nuevo. Mientras los demás se dispersaban para prepararse, Leona se quedó quieta, observando el horizonte norte donde el aire temblaba como un espejismo. Acunó a su cría entre sus patas, lamiendo suavemente su frente. Hoy aprenderás lo más duro de la vida, pequeña, susurró, con una lágrima silenciosa rodando por su mejilla y perdiéndose en el pelaje dorado. Que a veces amar significa caminar hacia lo desconocido con las patas sangrando, solo para que otros puedan descansar un paso más. El viento cambió de dirección, trayendo un olor lejano, a humedad, a tierra mojada, a promesa. Leona alzó la cabeza, sus fosas nasales dilatándose. ¿Era real o solo el deseo pintando esperanza en el aire seco? No importaba. Era suficiente para dar el primer paso. Y mientras el sol ascendía implacable, tejiendo sombras cortas y crueles sobre la tierra agrietada, Leona supo que cada huella que dejarían en el polvo sería una oración silenciosa que el próximo amanecer nos encuentre con la garganta húmeda y el corazón entero. Pero en lo más profundo, una voz susurraba el o aquel peso precioso, cada músculo gritando de fatiga mientras su mirada escudriñaba el horizonte en busca de la promesa del río. Agua, jadeó la pequeña, enterrando el hocico en el cuello de su madre. Siento el agua, es el viento mintiendo, mi vida, susurró Leona, su voz ronca como piedra raspando piedra. Pero pronto beberemos juntas. Al caer la noche, la luna creciente colgó como una uña plateada en el cielo, iluminando apenas el sendero pedregoso que serpenteaba entre colinas bajas. La manada avanzaba en silencio, solo el crujir de guijarros bajo sus patas rompiendo la quietud. Leona, en la retaguardia como siempre, ajustó el cuerpo de su cría sobre sus lomos, sintiendo como el diminuto corazón latía errático contra su columna. «Descansa», murmuró, lamiendo suavemente la oreja temblorosa de la pequeña. «Deja que mis patas carguen tu sueño». Fue entonces, al cruzar un lecho seco de arroyo donde las rocas se ocultaban bajo una capa traicionera de arena, que ocurrió. La pata delantera izquierda de Leona resbaló sobre una piedra suelta. El tobillo se dio con un crujido sordo que resonó en sus huesos como un trueno silencioso. Un grito ahogado escapó de su garganta, no de dolor, sino de terror puro, mientras sus rodillas golpeaban el suelo con fuerza. «Mamá», gorjeó la cría, deslizándose de su lomo y aterrizando suavemente en la arena. Leona intentó levantarse, pero una punzada ardiente subió desde su pata hasta el hombro, obligándola a caer de nuevo. Jadeó, los ojos dilatados por el pánico mientras observaba a su hija acercarse con torpeza. «No te acerques», ordenó con voz quebrada, aunque sus ojos desmentían la dureza. Quédate donde estás». La cría se detuvo, confundida, emitiendo un quejido lastimero que partió el alma de Leona en dos. «Mírame», susurró Leona, arrastrándose hacia ella con las patas delanteras, la izquierda rígida y levantada. «Mírame bien, pequeña. Este cuerpo que te protegió, hoy falló». Lágrimas silenciosas surcaron su pelaje polvoriento mientras acunaba a su cría entre las patas buenas. «El río está cerca», murmuró, señalando con el hocico hacia el norte donde una bruma tenue sugería humedad. «Lo siento en el aire. Pero mis patas ya no pueden llevarte allí». La pequeña lamió la mejilla de su madre, como intentando borrar el dolor con su ternura. «¿Vendrán los demás por nosotras?», preguntó con un hilo de voz. Leona alzó la mirada hacia las siluetas distantes de la manada, ya difuminadas en la oscuridad. Sabía que no se detendrían. No podían. En la migración, cada paso atrás significaba la muerte para todos. «Ellos caminan por la vida de la manada», explicó, acariciando el lomo de su hija con la punta de la cola. Yo camino solo por ti». Un viento frío nocturno agitó la hierba seca a su alrededor, trayendo el olor a tierra mojada, tan cerca, tan cruelmente cerca. Leona cerró los ojos, sintiendo el peso de la decisión que se formaba en su pecho como una roca. «Podría quedarme aquí contigo», susurró, apretando a la cría contra sí. «Esperar el amanecer, y que la sed nos una para siempre en el sueño eterno». La pequeña tembló. «Pero hay otra senda», continuó Leona, su voz transformándose en un hilo de determinación. «Una que duele más que la sed. Una que me obliga a soltarte, para que otros brazos, quizás, te encuentren antes de que el sol nazca». «No», gimió la cría,
aferrándose a su pelaje. No me dejes. No es dejar, corrigió Leona con un ronroneo desgarrador, lágrimas cayendo libremente ahora. Es amar con las patas rotas. Es confiar en que el mundo, aunque cruel, guarda rincones de bondad donde las crías perdidas encuentran sombra. Miró hacia el norte, hacia la promesa del agua. Luego hacia su hija, cuyos ojitos reflejaban la luna como dos pozos de terror. Voy a esconderte donde el rocío aún besa las hojas, prometió, levantándose con esfuerzo sobre 3 patas. Y correré hacia el río con lo que me quede de fuerzas. Si encuentro agua, volveré por ti antes de que el sol toque tu frente. Pero en lo más profundo de su corazón, Leona sabía la verdad que no se atrevía a pronunciar. Cada segundo de su ausencia sería una eternidad para aquella criatura indefensa. Y mientras arrastraba su pata lastimada, guiando a su hija hacia un matorral denso junto al sendero, sintió que cada paso era un adiós, temblando no solo por el dolor de su pata sino por el peso de lo que estaba a punto de hacer. Aquí, susurró, arrodillándose con dificultad y apartando con el hocico las hojas secas para crear un nido suave. Aquí el rocío se queda más tiempo. Aquí la tierra aún guarda frescor. La cría se acurrucó en el hueco, pero sus ojitos no dejaban de buscar los de su madre, llenos de una pregunta que no necesitaba palabras. «Mamá, ¿volverás?» Leona se inclinó, lamiendo una y otra vez la frente de su hija, memorizando cada centímetro de su pelaje, cada temblor de sus orejitas. «Escúchame bien», dijo, su voz un hilo de seda rota. «Cuando el sol toque tu frente, cierra los ojos y piensa en mi ronroneo. Cuando el viento acaricie tu lomo, imagina que son mis lametones. Yo estaré en cada susurro de esta tierra, porque te llevo aquí». Colocó la pata derecha sobre su propio corazón, donde ni la distancia ni el tiempo pueden borrar tu latido. Con movimientos lentos, casi ceremoniales, Leona comenzó a cubrir a su cría con hojas suaves y ramitas secas, dejando solo su hocico al descubierto. Cada hoja que colocaba era una promesa, cada rama, una barrera contra el mundo. «No llores», murmuró al ver las lágrimas brillando en los ojos de la pequeña. «Las lágrimas son agua preciosa ahora. Guárdalas para cuando bebas del río». «Pero tengo miedo», confesó la cría, su vocecita quebrándose. «Miedo de la oscuridad, miedo del silencio». Leona se tumbó junto a ella por un último instante, envolviéndola con su cuerpo entero, compartiendo su calor como si fuera el último aliento del mundo. «El miedo es natural», susurró contra su oreja. «Pero recuerda esto: el amor es más fuerte que el miedo. Y mi amor por ti no tiene patas para cansarse, ni garganta para secarse. Es eterno como las estrellas». Se incorporó lentamente, cada músculo gritando en protesta. Dio un paso atrás. Luego otro. La cría extendió una patita diminuta hacia ella. «Espera». Leona se detuvo, el corazón destrozándose en 1000 pedazos invisibles. «Sí, mi vida. ¿Cuántos latidos tardarás en volver?» Leona cerró los ojos, conteniendo un sollozo que amenazaba con desgarrarla por completo. «Menos latidos de los que tardarás en contar las estrellas», prometió, aunque la mentira dulce le quemó la garganta. «Cuando veas la primera luz dorada entre las hojas, sabrás que soy yo». Dio otro paso. Y otro. Cada uno más pesado que el anterior. Al llegar al borde del sendero, se volvió por última vez. La pequeña era ahora solo un bultito cubierto de hojas, con 2 ojitos brillando como luciérnagas en la oscuridad. «Te amo», susurró Leona, las palabras llevadas por el viento como una plegaria. «Más que el agua ama la sed. Más que la tierra ama la lluvia. Más que la vida ama el latir». Y entonces corrió. Corrió con 3 patas, cojeando, tropezando, pero corriendo. Cada paso un grito silencioso hacia el norte, hacia el río, hacia la esperanza. Las espinas rasgaron su flanco, las piedras cortaron sus almohadillas, pero no se detuvo. No podía, porque en aquella hondonada, bajo un manto de hojas, latía el corazón más pequeño y valiente del mundo, y cada segundo de su ausencia era una eternidad de riesgo. Detrás de ella, la cría permaneció inmóvil, conteniendo el aliento, escuchando el eco de los pasos de su madre desvaneciéndose en la noche. Y cuando el último sonido se perdió, solo quedó el silencio, y la pregunta que flotaba en el aire como una hoja caída: ¿volvería el amanecer con agua en las fauces de Leona, o contaban latidos que nunca llegaban? «Mamá», susurró al vacío, su vocecita apenas un hilo de vapor en el aire nocturno. «¿Dónde están tus pasos?» El silencio respondió con el crujido de un escarabajo arrastrándose cerca de su hocico. Tembló, pero no se movió. Recordaba las palabras: «Cierra los ojos y piensa en mi ronroneo».
Así lo hizo. Cerró los párpados con fuerza y en su mente recreó aquel sonido profundo y cálido que la había arrullado desde el primer día. Pero el recuerdo se desvanecía como el rocío bajo el sol, dejando solo el eco hueco de la soledad. Cuando el horizonte comenzó a teñirse de violeta, un frío intenso caló sus huesos diminutos. Tembló sin control, sus patitas delanteras crispadas contra la tierra. Con un esfuerzo sobrehumano para su tamaño, apartó una hoja con el hocico y asomó los ojos. Mamá nada. Solo la vastidad implacable de la sabana despertando. El sol asomó entonces, no como la caricia dorada de otros amaneceres, sino como una presencia hostil que drenaba el frescor de la tierra con cada minuto. El calor descendió sobre la hondonada como una manta pesada. La cría sintió su garganta contraerse, seca como el barro agrietado. Lamió sus labios, pero solo encontró polvo. Tengo sed, gimió, arrastrándose fuera del nido de hojas con movimientos torpes. Tana sed. Gateó hacia un tallo de hierba alta, mordisqueándolo con desesperación. Solo amargura. Las lágrimas que intentó contener rodaron por sus mejillas, evaporándose antes de tocar el suelo. Pero entonces, algo en su interior, más antiguo que el miedo, se despertó. Un instinto que no había sido enseñado, sino heredado en cada fibra de su ser. Con determinación temblorosa, se puso de pie sobre patas que apenas sostenían su peso. Miró a su alrededor al este, el sendero por donde su madre había desaparecido. Al oeste, la sombra fugaz de una roca solitaria. La sombra, murmuró, recordando las lecciones bajo la acacia. La sombra es vida cuando el sol es enemigo. Avanzó arrastrando el vientre al principio, luego con pasos inseguros pero decididos. Cada metro era una batalla contra el mareo, contra el peso de su propio cuerpo que parecía hecho de piedra. Al llegar a la roca, se desplomó en su escaso refugio, jadeando. Su lengua colgaba, reseca y oscura. No moriré, susurró al viento, como una promesa hecha a sí misma. No mientras recuerde el sabor de su leche, no mientras sienta su amor en mis huesos. Alzó la cabeza con esfuerzo y miró hacia el sendero. Vacío. Pero entonces, un movimiento. Una mariposa blanca aleteó cerca de su hocico, posándose en una grieta de la roca donde una gota de rocío tardío brillaba como un diamante diminuto. Con delicadeza infinita, acercó el hocico y lamió aquella única gota. El frescor explotó en su boca como un milagro. Gracias, susurró a la mariposa, que voló hacia el cielo como una bendición alada. Pero el sol seguía ascendiendo, implacable. La sombra de la roca se contraía minuto a minuto. La cría supo que debía moverse de nuevo, buscar más refugio, más humedad, más esperanza. Con un último vistazo al sendero vacío, inició su lenta caminata hacia un matorral distante, dejando tras de sí huellitas diminutas en el polvo, cada una un testimonio de coraje, cada una pregunta silenciosa al universo. ¿Quién cuidará de los pequeños cuando las madres deben partir y en lo alto, invisible para ella, una silueta blanca como la nieve observaba desde una colina lejana, un león albino cuyos ojos rojos captaron aquel puntito dorado luchando contra el sol? Sus orejas se inclinaron hacia adelante. Su corazón, acostumbrado a latir en soledad, dio un vuelco extraño. Por primera vez en su vida, el instinto de alejarse, de esconderse, se vio desafiado por algo. Más poderoso el impulso de acercarse. De proteger. De entender por qué aquella cría, tan un puntito dorado luchaba por sobrevivir. Sus ojos rojos, sensibles a la luz, entrecerrados contra el resplandor, no perdían detalle cada tambaleo de la cría, cada jadeo desesperado, cada intento fallido de encontrar sombra. Otra abandonada, murmuró para sí mismo, la voz un ronroneo grave que apenas rozaba el aire. Como yo. Su memoria regresó sin permiso, arrastrándolo a años atrás una hembra joven de pelaje dorado alejándose de él con un gruñido de rechazo, dejándolo solo junto a un árbol caído mientras sus hermanos correteaban tras ella. El motivo su piel blanca, sus ojos de sangre diluida, su diferencia que asustaba hasta a su propia madre. Los míos me llamaban fantasma, susurró, lamiendo una cicatriz antigua en su pata delantera. Decían que traía mala suerte, que la luna se había equivocado al pintarme. Bajó la cabeza, observando cómo la cría se arrastraba hacia un matorral escuálido, dejando un rastro húmedo de lágrimas evaporadas en el polvo. Algo en su pecho, entumecido por años de aislamiento, se agitó como una brasa bajo las cenizas. ¿Por qué miras?, se preguntó, clavando las garras en la tierra seca. ¿Sabes lo que ocurre cuando te acercas? Los gritos. El miedo.
Las madres que rugen para alejarte de sus crías. Dio un paso atrás, instinto de supervivencia gritándole que huyera, que volviera a las cavernas profundas donde la soledad era predecible, segura. Pero entonces la cría tropezó y cayó de costado, emitiendo un gemido tan débil que solo los oídos más atentos, los suyos, podrían captarlo. Y en ese gemido, Quito escuchó algo que no había oído en años. No era miedo a él, sino súplica al universo. No tiene a nadie, reconoció en voz alta, las palabras quemándole la garganta. Como yo entonces. Como yo ahora. Un viento caliente agitó su melena blanca, trayendo el olor a sed y desesperación. Cerró los ojos, luchando contra la voz interior que repetía: no te acerques. La compasión es debilidad. La debilidad es muerte. Pero otra voz, más antigua y profunda, susurró: ¿y si esta vez pudiera ser lo que nadie fue para ti? Abrió los ojos. La cría intentaba levantarse de nuevo, sus patitas temblando como hojas al viento. Quito inspiró profundamente, sintiendo el peso de una decisión que cambiaría para siempre su destino de solitario. No puedo salvarla, admitió, las palabras saliendo como una confesión. Pero puedo al menos darle sombra, agua. Un momento sin miedo dio un paso hacia adelante. Luego otro. Cada movimiento deliberado, cada músculo tenso preparado para huir si era rechazado. Descendió por la ladera con la elegancia silenciosa de quien ha aprendido a moverse sin ser visto, no por astucia de depredador, sino por hábito de excluido. Al llegar al pie de la colina, se detuvo a 20 pasos del matorral donde la cría descansaba exhausta. Desde allí, podía ver el subir y bajar rápido de su costillar, el temblor constante de sus orejitas. Y vio algo más cuando una mariposa pasó cerca. La cría no intentó atraparla, solo la observó con curiosidad, como quien aún cree en la belleza del mundo a pesar del sufrimiento. Tiene esperanza, susurró Quito, conmovido. Aún tiene esperanza. Se arrodilló lentamente, bajando el cuerpo hasta casi tocar el suelo, mostrando vulnerabilidad donde otros mostrarían fuerza. Su silueta blanca se recortó contra el cielo como una aparición, ni amenaza ni salvación, sino pregunta hecha carne. Pequeña, ronroneó, suavemente, casi sin voz. No temas. No he venido a quitarte nada. Solo, a compartir lo poco que tengo. Y mientras el sol ascendía implacable, Quito comprendió que aquel momento, aquel acercamiento tembloroso hacia una cría abandonada, era el primer paso de un camino que no sabía si lo llevaría a la redención o a un dolor aún más profundo. Pero por primera vez en su vida, eligió caminar hacia el riesgo real. Se detuvo de nuevo, sus músculos tensos como cuerdas a punto de romperse. Vete, susurró para sí mismo, las palabras saliendo entre dientes apretados. Vete ahora, antes de que te vea, antes de que grite, antes de que su miedo te recuerde quién eres. Pero sus patas no obedecían. En su mente, imágenes emergieron sin permiso él mismo, cría albina, acercándose con torpeza a un grupo de leones jóvenes junto a un charco. Sus hermanos jugando, rodando en el barro, hasta que uno lo vio. El silencio repentino. Las orejas aplastadas hacia atrás. El gruñido bajo de la madre que lo apartó de una cos, lanzándolo contra las rocas. Mira su color, había rugido ella, su voz llena de pánico. Alajeos. Trae mala suerte. Los cazadores dicen que los blancos son espíritus perdidos. Quito sacudió la cabeza, intentando deshacerse del eco de aquellas palabras que aún resonaban en sus huesos. No es igual, murmuró, clavando las garras en la tierra para anclarse al presente. Esta cría no tiene manada que la proteja. No tiene madre que la defienda de mí, porque su madre ya la dejó. El remordimiento lo atravesó como una espina, y si Leona volvía y lo encontraba cerca de su hija, lo vería como amenaza, como monstruo. Su cuerpo entero tembló ante la posibilidad de ser malinterpretado. De nuevo, siempre de nuevo. ¿Por qué quieres acercarte?, se interrogó, su voz interna cruel como un látigo. Para que te rechacen otra vez, para que te recuerden que tu piel es una maldición. Pero entonces la cría emitió un sonido, no un gemido de dolor, sino un ronroneo débil, casi imperceptible, como el que hacen los cachorros cuando sueñan con leche y calor. Y en ese sonido, Quito escuchó algo que lo desarmó por completo: confianza. Una confianza ciega en el mundo, a pesar de haber sido abandonada. Ella no sabe que soy diferente, susurró, las lágrimas quemando sus ojos rojos. Para ella, solo soy una sombra que se acerca. Nada más. Dio 3 pasos más. Ahora estaba a 5 metros. La cría alzó la cabeza lentamente,
sus ojitos nublados por la sed enfocándose en aquella forma blanca que se movía con suavidad antinatural. «No huyas», rogó Quito en silencio, aunque sabía que ella no podía oírlo. «Por favor, no huyas de mí. Déjame ser bueno solo una vez. Déjame probar que no todos los diferentes son peligrosos». Su pata delantera izquierda se alzó para dar el siguiente paso, y vaciló en el aire. El miedo era una garra helada en su pecho. Y si extendía una pata para ofrecer sombra y ella retrocedía gritando, y si su primer acto de bondad en años terminaba en el rechazo más cruel. «Recuerda quién eres», le susurró la voz del pasado, la voz de su madre. «Los blancos no pertenecen. Los blancos observan desde lejos. Los blancos no tocan». Pero otra voz, más suave, más antigua, emergió desde lo profundo, y si esta vez decides pertenecer, aunque sea por un momento, aunque sea solo para ella, con un suspiro que pareció arrancarle el alma, Quito bajó la pata. No retrocedió. No huyó. Simplemente se arrodilló por completo, apoyando el vientre en la tierra caliente, exponiendo su cuello vulnerable, el gesto más antiguo de paz en el reino animal. «Aquí estoy», ronroneó, tan suave que el viento casi se llevó las palabras. «No soy peligro. Soy compañía. Solo compañía». Y mientras el sol calcinaba la sabana, Quito comprendió que aquel gesto, aquella entrega de su propia seguridad, era el acto más valiente de su vida. No porque arriesgara su cuerpo, sino porque arriesgaba su corazón ya agrietado a ser destrozado una vez más. Pero mirando aquel cuerpecito dorado temblando de sed, supo que prefería 1000 rechazos a un solo arrepentimiento de no haber intentado. Porque en el fondo, bajo toda la cicatrización del aislamiento, latía aún a pocos pasos. No rugió. No gruñó. Simplemente observó, con la cabeza ladeada como preguntando al viento quién era aquel extraño que se había arrodillado ante ella. Quito contuvo la respiración, cada músculo tenso esperando el grito, la huida, el rechazo que conocía tan bien. Pero en lugar de eso, la cría emitió un gorjeo suave, curioso, no temeroso, y arrastró su cuerpecito unos centímetros hacia adelante. «¿Quién eres?», susurró la pequeña, su vocecita quebrada por la sed pero llena de una inocencia que partió el corazón de Quito en dos. Él no respondió con palabras. Sabía que las palabras asustan cuando el cuerpo no las entiende, sino con un ronroneo tan bajo que apenas vibró en el aire caliente. Un sonido antiguo, maternal, el mismo que las madres leonas usan para calmar a sus crías en las noches de tormenta. La cría se detuvo a 3 pasos. Su naricita tembló, aspirando el aire con fuerza. Olía a polvo, a sol, a soledad, y debajo de todo eso, algo nuevo, un aroma fresco, como piedra mojada después de la lluvia, como la luna en noches tranquilas. «Hueles diferente», murmuró, avanzando otro paso. «Pero no malo». Quito cerró los ojos un instante, las lágrimas quemando sus párpados rojos. Nadie, en toda su vida, le había dicho que no olía malo. Siempre raro, extraño, peligroso. Pero nunca simplemente, no malo. Con infinita lentitud, extendió una pata delantera, dejándola reposar suavemente en la tierra entre ambos, no como amenaza, sino como puente. «Tócame», ronroneó, la voz apenas un susurro. «Si el miedo viene, retírate. Pero si el corazón dice que puedo quedarme, déjame ser tu sombra por un rato». La cría observó aquella pata blanca, tan distinta de las doradas que conocía. Las garras, aunque afiladas, estaban retraídas. Los dedos, suaves como el musgo en las rocas húmedas. Con valentía que asombró hasta a Quito, acercó su hocico diminuto y rozó con la punta de la nariz el pelaje blanco. Un escalofrío recorrió el cuerpo de Quito, no de miedo, sino de asombro. Aquel roce era el primer contacto gentil que recibía en años. El primer toque que no venía seguido de una patada, un gruñido, una huida. «Eres suave», dijo la cría, sorprendida. «Como las nubes que veo desde la acacia de mamá». Quito no pudo contener el sollozo que escapó de su garganta, un sonido ronco, roto, que se transformó en un ronroneo profundo y constante. «¿Tu madre, dónde está?», preguntó con delicadeza, temiendo la respuesta. La cría bajó la cabeza, las orejitas cayendo hacia los lados. «Se fue al río. Dijo que volvería con el primer rayo de sol. Pero el sol ya tocó mi frente, y mis patas, y mi corazón sigue contando latidos sin ella». Quito sintió que su propio corazón se desgarraba. Conocía aquella espera. Conocía aquella promesa rota por la cruel matemática de la supervivencia. «A veces», murmuró, acercando su cabeza lentamente hasta que su frente casi rozaba la de la cría,
Las madres se van no porque dejen de amar, sino porque aman tanto que arriesgan todo para que sus crías vivan un día más. La pequeña alzó los ojos, buscando en los rojos de Quito una verdad que su corazón infantil necesitaba escuchar. ¿Crees que vendrá? Quito no mintió. No podía. Miró hacia el horizonte norte, donde el aire temblaba con el calor del mediodía. No sé si sus patas llegarán antes que el sol queme tu fuerza, admitió con honestidad cruda. Pero sé esto: mientras esperas, no estarás sola. Mientras tu corazón lata, el mío latirá contigo. Eso puedo prometértelo. Y en aquel momento, bajo el sol implacable, entre una cría abandonada y un león albino solitario, nació algo. Frágil y poderoso, la primera semilla de confianza. La cría, en lugar de retroceder, apoyó su frente completa contra la de Quito, un gesto diminuto que significaba más que 1000 rugidos de aceptación. Gracias por no tener miedo de mí, susurró Quito, las lágrimas finalmente cayendo libres por sus mejillas blancas. Nadie había hecho eso antes. Tú no me das miedo, respondió la pequeña, cerrando los ojitos con un suspiro de alivio. Miras paz. Y mientras el viento agitaba la hierba seca a su alrededor, Quito supo que aquel instante, aquel contacto de frentes bajo el cielo abrasador, era el principio de algo que ni siquiera se atrevía a nombrar. Porque en los ojos de aquella cría, por primera vez en su vida, no veía rechazo, veía reflejada una versión de sí mismos cerrados, su respiración entrecortada, el temblor casi imperceptible de sus costillas. «¿Tienes sed?», murmuró, no como pregunta sino como certeza que le partía el alma. Y el sol no perdona. Se incorporó lentamente, sus músculos blancos tensándose bajo el resplandor del mediodía. Giró en círculo, olfateando el aire con intensidad, sus fosas nasales dilatándose en busca de lo que solo los más ancianos de la sabana conocían: los secretos que la tierra guarda cuando todo parece perdido. Aquí, susurró de pronto, deteniéndose junto a una depresión entre las raíces expuestas de un árbol caído hace estaciones. La lluvia de hace 3 noches dejó su huella. Con las garras retraídas para no dañar la tierra, comenzó a cavar. No con la fuerza bruta de un depredador, sino con la precisión de quien ha aprendido a escuchar a la naturaleza. Cada arañazo era suave, metódico, revelando poco a poco una oscuridad húmeda bajo la superficie seca. Mira, ronroneó, retrocediendo para dar espacio a la cría. La tierra llora cuando el cielo se olvida de hacerlo. La pequeña se arrastró hacia el hoyo recién formado, sus ojitos abriéndose con asombro al ver el brillo tenue del agua filtrándose entre las raíces. Con torpeza, metió el hocico y lamió una gota. Luego otra. Un gemido de puro alivio escapó de su garganta, un sonido que Quito sintió como una bendición directa al corazón. Bebe despacio, advirtió con suavidad, observando cada movimiento. El agua es generosa solo con quien la respeta. Mientras la cría saciaba su sed, Quito se tumbó a su lado, posicionando su cuerpo de modo que su sombra cayera directamente sobre ella, protegiéndola del sol que ahora estaba en su punto más cruel. El contraste era poético, su pelaje blanco absorbiendo el calor implacable para que aquel cuerpecito dorado pudiera descansar en frescor. «¿Por qué haces esto?», preguntó la cría entre sorbos, levantando los ojitos húmedos hacia él. «No eres mi madre. No eres de mi manada». Quito guardó silencio un momento, observando cómo una mariposa negra aleteaba sobre sus cabezas. «Cuando era pequeño», comenzó, su voz un hilo de seda rota, «me dejaron solo junto a un árbol seco. El sol era igual de duro. La sed igual de profunda. Esperé días, contando las estrellas cada noche, creyendo que alguien vendría». Hizo una pausa, tragando el nudo que se formaba en su garganta. Nadie vino. Pero una anciana elefanta, con colmillos gastados por el tiempo, pasó cerca. No me miró con lástima. No me tocó. Solo cavó un hoyo junto a mí y dejó que bebiera del agua que sus patas habían descubierto. Luego siguió su camino. Sus ojos rojos se humedecieron. Nunca supe su nombre. Pero aquel acto, aquella agua compartida, me enseñó que la bondad no necesita parentesco. Solo necesita un corazón dispuesto a ver el sufrimiento ajeno y decir: no hoy, sol. No hoy se llevarás a este pequeño. La cría terminó de beber y se acurrucó instintivamente contra el costado de Quito, buscando el refugio de su calor, no el calor del sol que quema, sino el calor de la vida que protege. «Tienes el corazón grande», susurró, frotando su mejilla contra su pelaje blanco. «Más grande que tu cuerpo». Quito bajó la cabeza hasta rozar suavemente la suya. «Y tú tienes el valor grande», respondió. «Más grande que tu tamaño. Porque después de ser dejada,
Aún abres tu corazón a un extraño. El sol comenzó a declinar, tiñendo el cielo de naranja y púrpura. La temperatura descendió rápidamente, como ocurre en la sabana cuando el día entrega su turno a la noche. Quito ajustó su posición, envolviendo su cuerpo alrededor de la cría como una muralla viva contra el frío que se avecinaba. La noche traerá estrellas, murmuró, acariciando su lomo con la punta de la cola. Y con las estrellas, el frío. Pero mi pelaje guarda el calor del día para dártelo a ti. ¿Cantarás para mí?, preguntó la cría, ya adormilada entre sus patas. Mi madre cantaba con su ronroneo cuando la luna salía. No sé cantar como tu madre, admitió Quito con honestidad. Pero puedo ronronear contigo. Y mientras mi pecho vibre, sabrás que no estás sola. Y así lo hizo. Mientras la luna ascendía lentamente sobre la sabana, Quito emitió un ronroneo profundo y constante, no el ronroneo de un depredador satisfecho, sino el de un alma que por primera vez en años sentía que pertenecía a algo más grande que su propia soledad. La cría se durmió al ritmo de aquella vibración, su respiración acompasándose con el latido de Quito, sus sueños ahora poblados no por el terror del abandono, sino por la promesa de una sombra blanca que no se iría con la oscuridad. Pero en lo más profundo de su ser, Quito sabía que el amanecer traería una pregunta sin respuesta. Volvería la madre, y si volvía, entendería que su cría había sido cuidada por quien el mundo llama fantasma mientras observaba el perfil dormido de la pequeña bajo la luz de las estrellas. Quito comprendió que ya no importaba la respuesta, porque en aquella noche fría, bajo un cielo infinito, había descubierto algo más valioso que la aceptación de los demás, la certeza de que su diferencia, su piel blanca, sus ojos rojos, no era una maldición, sino el ronroneo constante tejiendo una red invisible contra los peligros de la noche. Pero entonces, un cambio en el viento. Un olor metálico, a carroña y paciencia antigua. Alzó la cabeza lentamente, sus ojos rojos escaneando el cielo. Allí estaban 3 siluetas oscuras girando en círculos cada vez más bajos, sus alas recortadas contra las estrellas como tijeras negras cortando el destino. No susurró Quito, el ronroneo cesando abruptamente. No esta noche. No mientras yo respire. La cría se removió en sueños, murmurando el nombre de su madre. Quito bajó el hocico y acarició suavemente su oreja con la punta de la lengua. Sueña con agua fresca, murmuró. Yo cuidaré de tus sueños. Con movimientos deliberadamente lentos, se incorporó sin romper el contacto físico con la pequeña, una pata siempre rozando su lomo, asegurándose de que su calor siguiera siendo un ancla en la oscuridad. Se posicionó entre ella y la dirección de los buitres, su silueta blanca erguida contra el cielo estrellado como un faro de vida en medio de la amenaza. Los buitres descendieron más, posándose en las ramas retorcidas de una acacia cercana. Sus cabezas calvas giraron con precisión mecánica, calculando, esperando. Uno emitió un graznido seco que rasgó el silencio de la noche. Volved al cielo, ronroneó Quito, su voz baja pero vibrando con una autoridad que nacía no del miedo, sino de la certeza. Esta vida no es para vosotros. Aún no. El buitre más grande abrió las alas, preparándose para descender. Quito no rugió con furia, no era su naturaleza, sino que emitió un sonido profundo desde lo más hondo de su pecho, un vibrato ancestral que hablaba de territorio, de protección, de vida que se defiende sin odio. El sonido no era agresivo, era una afirmación: aquí hay quien vigila. Los buitres se inquietaron. Giraron sus cabezas, intercambiando miradas aviares. Aquel león blanco no mostraba debilidad ni atacaba, simplemente estaba, inquebrantable como una montaña, su presencia diciendo más que cualquier rugido de guerra. No somos enemigos, murmuró Quito, casi como una disculpa al universo. Vosotros cumplís vuestra labor cuando el último aliento se va. Pero este aliento aún late con fuerza. Señaló con el hocico hacia la cría, cuyo pecho subía y bajaba con ritmo tranquilo bajo la protección de su sombra. Mirad, susurró. ¿Veis cómo sueña? Los que sueñan aún tienen mañana. El buitre líder inclinó la cabeza, como evaluando la verdad en aquellas palabras silenciosas. Luego, con un graznido suave, casi respetuoso, batió las alas y ascendió de nuevo hacia las alturas. Sus compañeros lo siguieron, formando una espiral negra que se perdió entre las estrellas. Quito permaneció erguido varios minutos más, asegurándose de que la amenaza había pasado. Solo entonces volvió a acurrucarse junto a la cría, envolviéndola de nuevo con su cuerpo. Se fueron, ronroneó contra su oreja. Los mensajeros de la noche entendieron que tu historia aún no termina. La pequeña abrió los ojitos soñolientos,
confundida por el cambio en el ambiente. ¿Hubo peligro?, preguntó con voz de sueño. Hubo sombras, corrigió Quito con dulzura. Pero las sombras huyen cuando encuentran una luz que no titubea. ¿Eras tú la luz? Quito guardó silencio un momento, observando cómo la luna iluminaba el pelaje dorado de la cría. No soy luz, respondió con honestidad. Soy solo un reflejo. El reflejo de lo que tu madre dejó en ti valor. Y el reflejo de lo que un día una elefanta dejó en mi compasión. Juntos, somos suficientes para ahuyentar las sombras. La cría se acurrucó más cerca, su patita diminuta aferrándose al pelaje blanco de Quito como si temiera que desapareciera con el amanecer. No te vayas cuando salga el sol, suplicó. Por favor. Quito sintió que su corazón se desbordaba. Acercó su frente a la de ella, nariz con nariz, aliento con aliento. Mientras tu corazón necesite un latido de compañía, prometió, las palabras saliendo como una verdad grabada en piedra. El mío latirá a su lado. El sol puede venir y irse 1000 veces. Yo estaré aquí hasta que otras patas más fuertes te encuentren. Pero en lo más profundo, mientras la cría volvía a dormir, Quito alzó la mirada hacia el este, donde el cielo comenzaba a teñirse de lavanda. Sabía que el amanecer traería una decisión imposible si la madre no regresaba. ¿Se atrevería a llevar a aquella cría consigo hacia lo desconocido? ¿Podría un fantasma convertirse en padre para un corazón dorado? ¿Y si la madre volvía? ¿Vería en él a un salvador o a una amenaza blanca que había osado tocar lo que le pertenecía? El viento nocturno susurró entre las hierbas, trayendo un olor nuevo, húmedo, fresco, prometedor. Quito entrecerró los ojos, inhalando profundamente. Agua. El río no estaba lejos. Y con el río, quizás respuestas. Quizás despedidas. Quizás milagros. Pero por ahora, bajo la luna testigo, solo existía aquel abrazo silencioso entre dos almas rotas que habían encontrado, en la vastedad implacable de la sabana, un refugio el uno en el otro. Y en ese instante frágil, suspendido entre la noche y el alba, Quito comprendió que a veces la protección más poderosa no es el rugido que asusta, sino la presencia que dice sin palabras: aquí estoy. No estás sola. Too distant. Agua. Jadeó, la lengua hinchada pegada al paladar. Solo un trago, para volver a ella. Pero sus fuerzas se extinguieron como una vela al viento. Se desplomó junto a un tronco caído, el aliento saliendo en jadeos rotos. Cerró los ojos, y en la oscuridad tras sus párpados vio el rostro de su cría, sus ojitos brillantes, su hocico húmedo buscando el suyo, su gorjeo de confianza al ser escondida entre las hojas. Perdóname, sollozó, las lágrimas abriendo caminos limpios en el polvo de su rostro. Perdóname por creer que el río era más importante que tu calor. Perdóname por elegir la esperanza sobre el instante, cuando el instante era todo lo que teníamos. Una sombra enorme cayó sobre ella, tan vasta que el sol mismo pareció contener el aliento. Leona intentó alzar la cabeza, pero solo logró girar los ojos hacia arriba. Allí estaba un elefante anciano, cuya piel colgaba en pliegues como mapas de siglos vividos, cuyos colmillos, amarillentos y gastados, curvábanse hacia el cielo como arcos de sabiduría. Sus ojos, pequeños, profundos, llenos de una calma que solo el tiempo concede, la observaban sin juicio. Pequeña leona, murmuró el elefante, su voz un temblor grave que vibró en la tierra misma. Tu dolor huele a amor roto. Es el aroma más triste de la sabana. Leona intentó hablar, pero solo salió un quejido seco. No gastes tu aliento, dijo el anciano, bajando lentamente su trompa hasta rozar con infinita delicadeza la frente de Leona. El agua que buscas no calmará la sed que llevas en el alma. Con movimientos ceremoniales, el elefante golpeó suavemente el suelo con una pata trasera, 1, 2, 3 veces. El ritmo era extraño, antiguo. Luego alzó la trompa hacia el este, donde el sol naciente iluminaba una senda apenas visible entre la hierba alta. Allí, ronroneó, su voz transformándose en un susurro que parecía venir de las raíces de la tierra. Donde el viento trae el olor a leche seca y lágrimas evaporadas. Donde una cría dorada aprendió a beber rocío de las hojas, y donde un espíritu blanco decidió que la soledad ya no era su destino. Leona abrió los ojos de par en par, el corazón latiendo con fuerza contra sus costillas. Mi hija, logró articular, cada palabra un cuchillo en su garganta reseca. Está. Viva. El elefante cerró los ojos un instante, como escuchando los latidos del mundo. Vive, afirmó con certeza absoluta. Y no está sola. Un león de piel de luna la protege con su sombra. Bebió del agua que él descubrió. Durmió al ritmo de su ronroneo.
Pero su corazón late preguntando por ti. Las lágrimas de Leona brotaron libres ahora, no de desesperación, sino de un alivio tan intenso que dolía. ¿Por qué me ayudas?, susurró. ¿Por qué guías a una madre que abandonó a su cría? El anciano bajó la cabeza hasta quedar a la altura de sus ojos. Hace 60 estaciones, dijo, su voz cargada de memorias. Dejé morir a mi cría junto a un charco seco. Creí que buscar agua era más importante que quedarme. El remordimiento me talló surcos más profundos que los que ves en mi piel. Desde entonces, cada madre que veo luchar contra el tiempo, es mi cría renaciendo. Y cada cría que sobrevive, es mi perdón. Con la punta de la trompa, el elefante recogió agua de un charco cercano, agua que Leona no había visto en su desesperación, y la derramó suavemente sobre sus fauces agrietadas. El frescor fue un milagro que le devolvió el aliento. Bebe, ordenó con dulzura. Luego camina. No con las patas, camina con el corazón. Porque el corazón siempre encuentra el camino de vuelta a lo que ama. Leona bebió con avidez, sintiendo como la vida regresaba a sus venas como un río subterráneo. Cuando alzó la mirada, el elefante ya se alejaba, su silueta majestuosa fundiéndose con la luz del amanecer. «Espera», gritó con voz renovada. «¿Cómo te llamas?» El anciano se detuvo sin volverse, y su respuesta llegó llevada por el viento. «Llámame el recuerdo de que nunca es demasiado tarde para volver». Y entonces Leona supo. Con una fuerza que no sabía que poseía, se puso de pie, apoyando apenas el peso en su pata herida, y comenzó a caminar hacia el este. Cada paso era un latido de esperanza. Cada jadeo, una promesa. Porque ahora no solo caminaba hacia el agua, caminaba hacia el abrazo que había dejado atrás. Y en lo más profundo de su ser, sintió que el universo entero contenía el aliento, esperando el momento en que una madre y su cría, separadas por el dolor pero unidas por el amor, se encontrarían de nuevo bajo el sol naciente. Pero una pregunta latía en su pecho como un segundo corazón. ¿Qué encontraría al llegar, a su hija sana en brazos de un extraño? O el silencio eterno que temía desde que dejó aquella hondonada. El viento sopló desde el este, trayendo un aroma nuevo, dulce, familiar, inconfundible. El olor a «levántate», ronroneó con urgencia, sacudiendo suavemente a la cría con el hocico. La tierra está enfadada hoy. La pequeña abrió los ojitos, confundida por el cambio repentino en la luz. «¿Qué es ese ruido?», preguntó, acurrucándose instintivamente contra el costado de Quito. «Es el aliento del desierto», explicó él, observando cómo la muralla de polvo se acercaba con velocidad aterradora. «Viene a reclamar lo que cree suyo. Pero no tendrá lo que yo protejo». Tomó a la cría con delicadeza entre sus mandíbulas, no como presa, sino como ofrenda sagrada, y la alzó suavemente, colocándola sobre su lomo con movimientos cuidadosos que habían aprendido en horas de observar a las madres de la manada. «Aférrate con las patitas», ordenó con calma que contrastaba con la tormenta que se avecinaba. «No mires atrás. Mira solo hacia donde yo miro». Corrió, no con la velocidad de la caza, sino con la determinación de quien lleva el mundo entero sobre sus hombros. El viento comenzó a aullar, arrastrando espinas y ramas secas que golpeaban su pelaje blanco como agujas diminutas. La cría temblaba contra su espalda, sus uñitas clavándose suavemente en su piel. «Tengo miedo», gritó por encima del rugido creciente. «El miedo es natural», respondió Quito sin reducir la marcha, su voz firme como roca. «Pero recuerda, yo soy más fuerte que el viento. Mi cuerpo es tu refugio. Confía en mis patas como confiaste en mi sombra». Una ráfaga violenta los golpeó de lado, haciéndolo tambalear. Quito cayó de rodillas, protegiendo instintivamente a la cría con su cuerpo, recibiendo el impacto del polvo en su lomo. Cuando se incorporó, vio lo que buscaba: una formación rocosa a 50 pasos, con una hendidura oscura en su base, una cueva apenas lo suficientemente grande para ambos. «Allí», gritó, señalando con el hocico. «Nuestro refugio nos espera». Pero el viento se intensificó, convirtiéndose en un muro sólido de arena que cegaba y ahogaba. Quito avanzó a ciegas, guiado solo por el instinto y el recuerdo de aquella grieta en la roca. Cada paso era una batalla, cada aliento, una victoria. La cría tosía contra su pelaje, sus ojitos cerrados con fuerza. «No sueltes», murmuró Quito, sintiendo como sus fuerzas flaqueaban. «Por favor, no sueltes». Justo cuando creyó que el viento los arrastraría para siempre, sus patas delanteras tocaron piedra sólida. Con un último esfuerzo, se deslizó dentro de la cueva, un espacio estrecho y fresco que olía a musgo antiguo y tierra húmeda.
Se derrumbó en el suelo, jadeando, pero manteniendo su cuerpo entre la entrada y la cría. Estamos a salvo, jadeó, aunque la tormenta rugía fuera como una bestia furiosa. Por ahora, estamos a salvo. La cría se deslizó de su lomo y se acurrucó contra su pecho, temblando incontrolablemente. ¿Por qué el mundo nos odia?, sollozó, enterrando el rostro en su pelaje. Primero el sol, ahora el viento. ¿Acaso quiere que desaparezcamos? Quito la envolvió con sus patas, formando una barrera viva contra el polvo que se filtraba por la entrada. El mundo no nos odia, corrigió con suavidad, lamiendo suavemente su frente para calmarla. El mundo simplemente es. A veces da sombra, a veces quema. A veces canta, a veces ruge. Pero nosotros elegimos cómo responder. ¿Cómo respondemos ahora? Respondemos con esto, dijo, apretándola más contra sí. Con calor cuando el viento trae frío. Con calma cuando el mundo enloquece. Con vida, cuando todo intenta apagarla. Una ráfaga especialmente violenta sacudió la cueva, haciendo temblar las paredes de roca. Quito se tensó, pero no retrocedió. En lugar de eso, se arrastró hacia la entrada y se posicionó como un tapón vivo, su cuerpo blanco bloqueando casi por completo la abertura, recibiendo el embate directo de la tormenta en su lomo. No, gritó la cría, intentando alcanzarlo. Vuelve. El viento te lastimera. Es mi lugar, respondió él sin volverse, su voz apenas audible sobre el aullido exterior. Mi cuerpo es fuerte. Mi piel, gruesa. Tu vida es frágil y preciosa. Déjame ser tu escudo hoy. Mañana, quizás seas tú quien me proteja a mí. Y en aquel momento, algo cambió entre ellos. La cría dejó de temblar. Con movimientos torpes pero decididos, se arrastró hasta situarse justo detrás de Quito, apoyando su diminuto cuerpo contra sus patas traseras, no para escapar, sino para compartir el peso. No cargarás solo, declaró con una firmeza que sorprendió hasta a Quito. Si tú eres mi escudo, yo seré tu raíz. Juntos, somos más fuertes que el viento. Quito sintió que su corazón se desbordaba. Por primera vez en su vida, alguien, una cría diminuta y abandonada, elegía quedarse a su lado en la tormenta. No por obligación, no por instinto maternal, sino por elección consciente, por amor nacido en la adversidad. Juntos, repitió, las lágrimas mezclándose con el polvo en sus mejillas. Siempre juntos. Horas pasaron. La tormenta aulló su furia, pero la cueva resistió. Quito no se movió de su puesto, aunque cada músculo gritara de fatiga. La cría permaneció tras él, su respiración constante como un faro en la oscuridad. Y cuando el rugido exterior comenzó a amainar, cuando el viento se transformó en susurro y el polvo en bruma dorada, Quito supo que habían sobrevivido no por fuerza, sino por lazos invisibles tejidos entre dos corazones solitarios. Mira, susurró la cría, señalando hacia la entrada ahora despejada. El sol poniente bañaba la sabana en tonos de miel y rubí, iluminando un mundo lavado y renacido. Las hojas de los árboles brillaban con el polvo dorado depositado por la tormenta, transformando el paisaje en un sueño etéreo. La tierra no nos odia, murmuró Quito, volviéndose por fin para abrazar a la cría. Solo nos prueba. Y hoy pasamos la prueba. Pero mientras observaba el horizonte oriental, donde el cielo aún conservaba un rastro de tormenta, sintió un escalofrío que nada tenía que ver con el frío. Algo se movía allí. Algo grande. Algo que olía a desesperación y esperanza entrelazadas. Alguien viene, susurró, tenso pero sin miedo. Alguien que huel a lágrimas secas y promesas rotas. La cría alzó la cabeza, sus ojitos dilatándose. No terminó la pregunta, porque en ese instante, una silueta dorada emergió de entre la bruma del este, cojeando, exhausta, pero con los ojos fijos en la cueva como si pudiera ver a través de las rocas hasta el corazón mismo de su hija. Siluetas recortadas contra la luz, una grande, blanca como la luna llena, otra diminuta, dorada como el amanecer que una vez le prometió a su hija. Se detuvo a 20 pasos. Su corazón, que había latido con fuerza durante toda la caminata de regreso, ahora se detuvo por un instante, suspendido entre el alivio y el terror. Hija mía, susurró, la voz quebrada por la sed y el llanto no derramado. Eres tú. La cría alzó la cabeza. Sus ojitos, entrecerrados por el cansancio, se abrieron de par en par. Un segundo de silencio. 2. 3. Y entonces, un grito que partió el alma de Leona en dos. Mamá. El cuerpecito dorado se lanzó hacia adelante,
pero Quito extendió suavemente una pata, no para detenerla, sino para guiarla, para asegurarse de que sus pasos torpes no la hicieran tropezar en el terreno aún inestable tras la tormenta. Ve con cuidado, ronroneó, su voz apenas un hilo. Ha esperado mucho. Que el reencuentro no se rompa en el último paso. Leona no pudo contenerlo más. Corrió, cojeando, tambaleándose, con la pata lastimada arrastrándose, hasta que sus rodillas tocaron el suelo a 3 pasos de su cría. Allí se detuvo, temblando, las lágrimas abriendo surcos limpios en el polvo de su rostro. Perdóname, sollozó, las palabras saliendo como pedazos de cristal roto. Perdóname por dejarte. Perdóname por creer que el río era más importante que tu aliento. Perdóname por cada latido que contaste sola bajo el sol. La cría se detuvo frente a ella, observando con ojitos serios aquel rostro que tanto había extrañado. No corrió a sus brazos de inmediato. No con la alegría ciega de antes. Había algo nuevo en su mirada, una sabiduría nacida del abandono y la supervivencia. No llores, dijo con una voz más madura de lo que su tamaño permitía. El agua es preciosa ahora. Gardel Par Bieber. Leona contuvo el aliento, herida y asombrada a la vez. Su hija había cambiado. Había crecido en horas lo que otros crecen en lunas. Tienes razón, murmuró, secando sus lágrimas con el dorso de la pata. Eres más sabia que yo. Fue entonces cuando sus ojos, por primera vez, se posaron en Quito. El león albino permanecía inmóvil junto a la entrada de la cueva, su cuerpo blanco cubierto de polvo dorado, sus ojos rojos bajos en señal de respeto. No se acercó. No se alejó. Simplemente estaba, como un árbol que ha resistido la tormenta y ahora ofrece sombra sin pedir nada a cambio. Leona tensó los músculos instintivamente. El miedo ancestral, el miedo a lo diferente, a lo desconocido, recorrió su columna como un escalofrío. Su cría había estado sola, y ahora estaba con él. Un león solitario. Blanco. Extraño. ¿Qué hiciste con ella?, preguntó, su voz endureciéndose a pesar de sí misma. ¿Por qué está contigo? Quito no se defendió. No rugió. No mostró los dientes. Simplemente se arrodilló por completo, apoyando el vientre en la tierra, exponiendo su cuello vulnerable, el gesto más antiguo de paz. Nada le hice, respondió con una calma que desarmó el miedo de Leona. Solo le di lo que tú le diste antes de partir, sombra cuando el sol quemaba. Agua cuando la sed apretaba. Ronroneo cuando la noche asustaba. La cría corrió entonces, no hacia Leona, sino hacia Quito, y se frotó contra su costado con un afecto que partió el corazón de la madre. Él me salvó, declaró con firmeza, mirando a Leona a los ojos. Cuando los buitres giraban, él se puso entre ellos y yo. Cuando el viento rugía, él fue mi cueva. Cuando tenía miedo, él me enseñó que el miedo no es malo si tienes a alguien a tu lado. Leona observó a su hija, viva, fuerte, con los ojos brillantes de vida, y supo que cada palabra era verdad. Miró las huellas de la tormenta en el pelaje blanco de Quito, rasguños de espinas, polvo incrustado en las heridas, el cuerpo tenso de quien ha velado toda la noche. Y vio algo más: el amor silencioso en cada gesto, en cada mirada protectora hacia su cría. ¿Por qué?, susurró, las defensas cayendo como hojas secas. ¿Por qué arriesgaste tu vida por una cría que no es tuya? Quito alzó los ojos por primera vez, y en sus pupilas rojas Leona vio reflejada no amenaza, sino una soledad tan profunda que le robó el aliento. Porque una vez, dijo con voz quebrada, nadie lo hizo por mí. El silencio que siguió fue más elocuente que 1000 rugidos. Leona miró a su hija, luego a Quito, y comprendió que en aquella cueva no había extraños. Había 2 almas que habían tejido un refugio donde solo había desolación. Y en ese instante, la madre que había dejado a su cría para salvarla entendió la verdad más dolorosa y hermosa: a veces el amor no es quedarse. Es confiar en que otros brazos, aunque diferentes, sabrán sostener lo que más amas. Gracias, susurró, las palabras saliendo del lugar más sagrado de su ser. Gracias por cuidar de lo más precioso que tengo. Y mientras el sol se hundía tras el horizonte, tiñendo el cielo de púrpura y oro, 3 corazones, uno dorado, uno blanco, uno roto y sanado, latieron al unísono por primera vez, bajo el mismo cielo que había intentado separarlos. Pero el ritual ancestral. No tienes que agradecerme, murmuró Quito, sin alzar la mirada. Cuidar de ella, me salvó a mí también. Leona extendió el hocico con infinita lentitud. No como amenaza, no como dominio, sino como ofrenda. La punta de su nariz, húmeda, tibia, marcada por el polvo del camino,
rozó suavemente el morro blanco de Quito. Y en aquel contacto, breve como un latido, eterno como las estrellas, ocurrió lo inexplicable. Una oleada de imágenes cruzó entre ellos sin palabras. Leona vio a un cachorro albino abandonado bajo un árbol seco, temblando de frío mientras las estrellas contaban noches sin madre. Vio años de soledad caminando entre las sombras, evitando miradas, escondiendo su diferencia como quien esconde una herida abierta. Vio el momento exacto en que sus ojos rojos descubrieron a su cría luchando contra el sol, y como algo roto dentro de él decidió sanar por primera vez. Quito, a su vez, sintió el desgarramiento de Leona al dejar a su hija entre las hojas. Sintió cada paso cojeando hacia el río con el corazón partido en dos. Sintió el sabor salado de sus lágrimas mezcladas con el polvo del camino. Y sintió, más fuerte que todo, el amor feroz que la había impulsado a arriesgarlo todo, no por egoísmo, sino por la certeza de que sin agua, ambas morirían. Con agua, quizás una sobreviviría. Lo siento, susurró Leona, las lágrimas cayendo ahora sin vergüenza. Lo siento por cada mirada de desconfianza que te di al verte. Lo siento por temer lo que no entendía. Tu piel blanca no es maldición. Es el lienzo donde pintaste bondad cuando otros solo habrían pintado indiferencia. Quito alzó por fin los ojos. Y en aquel cruce de miradas, ámbar y rojo, dorado y blanco, no hubo necesidad de más palabras. El perdón fluyó como agua entre rocas silencioso, profundo, transformador. Leona vio en sus pupilas no el monstruo que el mundo teme, sino el guardián que la vida necesitaba. Quito vio en sus ojos no el rechazo que esperaba, sino el reconocimiento que su alma había anhelado desde cachorro. Ella te eligió, dijo Leona, señalando con la cola a su cría, que ahora se frotaba contra ambas. No por obligación, por elección. Y yo también te elijo. Quito tembló. Una sola lágrima, clara como el rocío, rodó por su mejilla blanca y cayó al suelo, donde el polvo la absorbió como un secreto sagrado. Nunca, su voz se quebró. Nunca pensé que alguien me elegiría. No eres un fantasma, declaró Leona con firmeza, rozando nuevamente su frente contra la de él. Eres hogar. Para ella. Y quizás, para mí también. La cría emitió un gorjeo suave y se situó exactamente entre ambos, apoyando una patita en el lomo de cada uno, creando un puente vivo entre dos mundos que creían separados para siempre. Somos tres, dijo con la sabiduría antigua de los que han conocido la soledad. Tres corazones. Tres alientos. Un solo camino. El viento nocturno acarició sus pelajes entrelazados, trayendo el olor a tierra mojada y promesas cumplidas. Y en aquel instante, bajo un cielo que ya no parecía hostil sino cómplice, nació algo que ninguna tormenta podría destruir: una familia forjada no por sangre, sino por la elección consciente de amar lo diferente. Pero mientras las estrellas iluminaban su unión, una sombra se movía en la distancia, silenciosa, observadora. La manada había regresado. Y con ella, la pregunta definitiva: ¿aceptarían a un león blanco entre sus filas o forzarían a pelajes, dorado y blanco entrelazados como raíces de un mismo árbol? Y en aquel primer rayo de luz, nació la decisión sin palabras. No puedo caminar lejos, admitió Leona, observando su pata hinchada con realismo. El río está a medio día de camino. Para mí, es una jornada de 3 soles. Quito asintió lentamente, sus ojos rojos reflejando el amanecer como brasas reavivadas. Yo puedo ir, dijo. Conozco atajos que los de piel dorada no ven. Las rocas blancas me guían cuando la oscuridad cae. Pero no debes ir solo, intervino la cría, despertando con un bostezo suave. El mundo es grande y tú eres especial. Necesitas quien vigile tus espaldas mientras tú vigilas el camino. Leona miró a su hija, asombrada por aquella sabiduría diminuta. Luego volvió su mirada hacia Quito. Ella tiene razón, murmuró. No serás mi guardián ni yo el tuyo. Seremos compañeros. Tú traerás agua, yo vigilaré nuestro refugio. Tú cazarás cuando la luna esté alta. Yo enseñaré a nuestra hija las canciones de la tierra. Juntos, seremos más fuertes que la suma de nuestras soledades. Quito bajó la cabeza, pero esta vez no fue por sumisión, fue por emoción contenida. Nunca tuve un nosotros, confesó, la voz temblando como hoja al viento. Siempre fui yo, un fantasma que camina solo porque el mundo así lo quiere. El mundo no decide quiénes somos, corrigió Leona con firmeza, rozando suavemente su hombro con el suyo. Nosotros decidimos. Y yo decido que eres padre para ella. No por sangre, sino por actos.
Por cada gota de agua que cavaste. Por cada sombra que ofreciste. Por cada noche que velaste mientras ella soñaba. La cría se incorporó entonces, caminando con pasos decididos hasta situarse exactamente entre ambos. Con una patita en el lomo de Leona y otra en el de Quito, declaró con voz clara: Tú me enseñaste a caminar, mamá. Tú me enseñaste a sobrevivir, Quito. Ahora, enséñenos a ser familia. Y así comenzó el ritual sagrado de la construcción. Quito partió al amanecer hacia el río, pero antes de cruzar el primer arroyo seco, se detuvo y marcó el camino con señales solo visibles para ojos entrenados: una rama doblada hacia el norte, una piedra blanca colocada junto a una roja, el aroma fresco de su orina en 3 puntos estratégicos, no como territorio, sino como mapa de regreso. Leona, mientras tanto, transformó la cueva en hogar. Con ramas suaves tejió un nido elevado donde la cría pudiera descansar lejos de la humedad. Con sus garras afiladas, ahora herramientas, no armas, raspó corteza de árbol medicinal para aliviar el dolor de su pata, compartiendo el jugo amargo con Quito al regresar. Bebe, ordenó, ofreciéndole la corteza con delicadeza. Tus patas sanas son nuestro río. Tu fuerza, nuestro refugio. Quito aceptó sin orgullo, sin vergüenza. Y cuando el sol alcanzó su cenit, regresó con el hocico goteando agua fresca, no en sus fauces, sino en una hoja grande de loto que había aprendido a doblar en forma de cuenco durante sus años solitarios. Para ti primero, dijo, ofreciéndosela a la